Bueno, comenzó a grabar la mierda. Así que Mierda, what the fuck. Desaparecí, boludo. estoy grabando, boludo. Se aguanta medito que me estoy poniendo facha, boludo. Agarré ese vaso porque queda como fuera del lugar. Supongo que tengo que traer la mierda, el alcohol, boludo. Pero vos, tío, miro lo que era y desaparezco, no. Bueno, voy a traer alcohol. Chau. Pero no Dale. desaparece para nosotros, Dame una latita. Tiene latito, boludo. Marcos, hace colocar ítem con la... O sea, agarrar la bolsa de deporte y colocar ítem. Bueno, Vale, pon. bueno, yo tengo una re lija, así que me voy a comer yo el certificado. Las tazas de espifo, boludo. Increíble junta, boludo. Con niebla y todo, chaval. Increíble, boludo. A ver, son las 7 de la mañana. 7:50, casi 8. Ah, qué rico que está. Porta, boludo. De última si pregunta no merecimos. Voy a agarrar una lata de cerveza. Y me la voy a beber. Falta alguien, Ya, Lo veo, me lo veo. Estás muy lejos, estás fuera de mi vista. Está fuera del rango por la niebla. ¿Qué? No te veo, chabón. ¿Cómo me pueden...? ¿Tengo forma de arrastrarme hasta esta posición sin levantarme? No. No, te cago. El tema es que yo miro por acá y desaparezco. Zarpado, chaval. Espera, ¿cómo desapareces? ¿Desaparece mi personaje? ¿The fuck? Se nos está viendo. Ale me acerca una de las cervezas, pero no la puedo alcanzar de acá. Nico, No sé qué carajo, ¿cómo boludo. está más cerca de la No sé qué. cerveza? Es que desaparece mi personaje, yo. Yo voy a tomar un poquito del borbón, boludo. Ahí está. Me voy a agarrar las... La niebla, las chabón. otras cervezas. Mover un cuarto. Mira ese fueguito, boludo. Sí, vengan de a poco. Totalmente borracho. Así me gusta. Ah, todavía no estoy borracho. Rami, te asumo la birra, Rami. Bueno, ahí te pongo. Te convido esta. Marco, hay tantas, Marco, agarré el borbón que está ahí. Te la puse enfrente, Un ¿Qué cuarto. pasa, mi Tomate un borbón? cuarto. Yo me tomo un poco el chardonnay ahora. Ah. Sí, a ver. Déjame en un cuarto, pero creo que mi personaje se va a morir. A ver, para ver qué pasa, boludo. A ver. Ebrio. Está re duro mi personaje. Ah, qué bien la juntada esta. Nos podemos juntar en la vida real, entonces nos juntamos en... Nah, todavía me falta un poco más, boludo, loco. Un poco achispado, loco. Un poco más, boludo. ¡Eh! Nah, yo consigo. Hagan F12 para hacer screenshot Ahí está. de Como una, yo estoy grabando, Rami. Ah, ok. Igual yo... Ahora- Como Una cerveza más, una cerveza más. Tomá, vení. Acá está el chardonnay. Eh. Pero vení cerca mío. Ah, ahí que. Acá está. Chardonnay suena como un champán, Agarrame esta que está acá. Bueno, también me voy a morir yo, la cancelara. Puta madre, Nico. Vení conmigo. Vení, Nico. Agarra, Nico. Ahí tenés ¿Qué cosa? una botella. Eso que mierda es. Es un chardonnay, boludo. ¿Esa lata? ¿Cómo? ¿Esa lata de cerveza? Lata de cerveza. Una más. Me la voy a beber toda. El mejor mod. Totalmente borracho. Somos tuyos contra el mundo. Esperá. Típica juntada en el No. Plexo, boy. Increíble. Pero esto ya para Dildo. Me va a tocar editarlo, ¿no? DJ. Falta un cumbión de fondo, boludo. Ya, por eso dije que podía. Yo no puedo abrir la pestaña de mi buscador. Espera, otro bailecito. No, este no. Esta no. Vamos, esta es la. Puedo hacer esto. Sí. Te he hecho pelota, boludo.
También Te está pongo haciendo play ejercicio. te pongo. ¿Quién está en los? Nice. No sé quién fue, pero perfecto. Ya es voz de música, por eso pregunto. Solo puse la cumbia porque no tengo ninguna idea. ¿Qué es esto? Y para adentro. Cabe tu cariño, un amor que no he tenido. Desde que de niño, Ah, ¿cómo así? Epa, Marco. más resulta Epa, Marco. fue un error haberte amado. Se me escapa de las manos. Tu rosa que es mi Está Rick, Marco. Está bueno el personaje. ¿Se puede ver el personaje de sexy de Marco? A ver. Ahí está. lejos estaba de pensar. Dame esa revista, Sería Marco. mi penitencia. Cuánto tiempo he de llorar, pues sacaron experiencia. La revista de spawnearon, tío. Estaba de La pensar regla puta. que un amor doliera tanto. Oh, pero verdad. Tiene espinas de rosas y mi alma está llorando. ¿Qué es esto?